Upravo je završena sednica kriznog štaba koju čine politički predstavnici srpskog naroda zajedno sa istaknutim pojedincima, profesorima, lekarima, privrednicima, na koje je razmatrana trenutna situacija na Kosovu i Metohiji. I u to ime želimo pre svega da izrazimo zahvalnost svim građanima koji su odlučni da ostanu i opstanu na ovim prostorima i spremni su da brane svoje pravo na postojanje, pravo da žive normalan život u 21. veku. Svakoga dana na barikadama je sve veći broj ljudi, zato što su pre svega svesni da je, nažalost, ovo reakcija Srba na ono što Priština želi, a to je proterivanje našeg naroda s ovih prostora i mi još jednom apelujemo na građane da ostanu istrajni, ali suzdržani i da poštuju pre svega međunarodne predstavnike od strane EULEX-a i KFOR-a koji se nalaze na terenu jer su oni ovde prisutni u skladu sa međunarodnim sporazumima. Isto tako na sednici kriznog štaba razmatrali smo i današnje aktivnosti u okviru Skupštine opštine Severna Mitrovica, nekakve nove većine koja je uspostavljena i koja je nevjerojatno da u opštini u kojoj je 95% Srba, tu skupštinsku većinu, novu skupštinsku većinu čine isključivo Albanci. Smatramo takvu odluku nelegalnu, nelegitimnu i u tom smislu je apsolutno ne prihvatamo. Kao što ne prihvatamo ni nelegalnu, protivzakonitu presudu našem bratu Ivanu Tudosiviću bez jednog dokaza, jer je on samo zato što je Srbin osuđen na zatvorsku kaznu zbog izgovorene reči. Isto tako želimo da naglasimo da je potrebno da sačuvamo mir i učinimo sve da na ovim prostorima zavlada mir i u tom smislu pozivamo građane da ostanu suzdržani, ali isto tako pozivamo međunarodne predstavnike. Da bi se sačuvao mir, potrebno je da se specijalci povuku sa severa Kosova i Metohije. Očigledno je da njihovo prisustvo pre svega u mešovitim sredinama u severnoj Kosovskoj Mitrovici izaziva strah među našim građanima, jer do zuba naoružani specijalci albanski nacionalisti se šetaju pored domova naših građana, zaustavljaju, maltretiraju građane, pretresaju vozila. Imamo situaciju da ljudi ne mogu normalno da izađu iz svojih dvorišta i potrebno je da se najhitnije te jedinice povuku jer ne doprinose miru na ovim prostorima.